Ытыктабыллаах Михаил Петрович эйигин бу үбүлүөйдээх 15 хааскын томточу толбуккунан бэйэм ааппыттан уонна Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын ааттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Айан бу аҕа буолан төрөөҥҥүн Бэйэбит бу аҕалар төрөөбүт тылбытын көмүскүүр үрдээх элбэх үлэни ыыттыҥ, дьиҥнээх бу аҕа тылын ырыссара буолаҕын диэн этиэххэ наада. Эн курдук бэйэтин тылын таптыыр, бэйэтин тылынан киэн туттар дьон үөскээн элбээн эһэллэрэ буоллар диэн эйигин батыһар дьон өссө бааллара буоллар диэн үрдээн диэн баҕара саныыбын. Бу билиҥҥи глобализация үйэтигэр элбэх омук баар обществотыгар олорорбут хаҕана тылбыт баар буоллаҕына биирдэ бу саха омуга тыынна хаалар диэн өйдөбүлү дириҥҥи дьоҥҥо тиэртиҥ уонна эн үлэҥ быысталыах эппит этииҥ барыта дьоҥҥо дьайыыта баччааҥҥа дылы баар дьайа туруоҕа диэн саныыбын. Онон бу үөһээ билэр ааттарыттан уонна уопсай саха дьонун аатыттан эйиэхэ барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу убайым курдук саныыр биир дойдулааҕым Үөһээ Бүлүү Боотулуу киһитэ маннык үлэннэн дьарыктаммыта уонна саха омугун дьонун-сэргэтин барытын билиниитин, биһирэбилин ылбыта бу сүрдээх улахан биһиэхэ киэн туттуу уонна үөрүү-көтүү буолар. Уопсайынан эн курдук принциптээх уонна эппитин этэ турар сүрдээх кимиилээх дьон ханнык баарар омукка баар буоланнар ол омуктар тыыннаах хаалаллар быһыылаах диэн саныыбын. Онон эн бэйэҥ история эйиэхэ биэрбит хорудаҕын, дьылҕа хаан биэрбит хорудаҕын барытын этэҥҥэ толордуҥ диэн бэйэм саныыбын. Гынан баран бу 85 сааһынан үйэм бүттэ диэн санаама. Билиҥҥи кэмҥэ киһи төһө баҕарар уһуннук олорор кэмэ кэллэ быһыылаах. Онон чиҥ өйдөөх, чөл доруобуйалаах буоллаххына өссө да төһө баҕарар үлэни үлэлиэххин сөп, дьонуҥ-сэргэҥ туһугар бу сырдатар үлэҕин салгыы ыытыаххын сөп диэн саныыбын. Онон өссө даҕаны бэйэҥ санааҕын дьоҥҥо тиэрдэ тур, Бэйэҥ бу саха тыла хайдарыгар, саха тыла чэчирииригэр туох хаҥаны киллэрэргин, туох ханаалар баалларын этиннэ биллэрэ тур диэн бэйэм эмиэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна этиэхпин баҕаран бу Үөһээ Бүлүүтээҕи Ольга Дмитриева аатынан библиотека, киин библиотека эн ааккынан Бу Дапсы аатынан диэн улахан музей курдук оҥороору проектын сылдьыбыт. Ити онно анаан ахсыс десант диэн десант көтүрэн эрэбит, миэстэ таһаараммыт уонна онно проектынан тутулла дьиэҕэ саха тылын гараналаах музейын, саха тыл музейа курдук буолуохтаах диэн Оттон Дапсы музейа да диэн буолара буолуо дии саныыбын. Онон оннук сөптөөх үлэ бара турар. Уонна саха тылын туһугар биһи манна эмиэ хаста да мунньахтаан бу кыра оҕолор, детсад оҕолоро, бастакы, иккис, үһүс кылаас оҕолоро бэйэлэрин тылларын хаҥаммат буоллулар. Бары YouTube оҕолоро буолан бу интернеттэн ордубаккалар бары нууччалыы хаҥарар буолан эрэллэр диэн эмиэ улахан мунньаҕы ыыппыппыт. Уҥа эн ааккынан элбэхтик ааттаабыппыт. Онон итиннэ биһиги бу тылбытыгар тирэх буолар дьиэни-уоту хайаан да тэрийиэхпит диэн эйиэхэ биллэрэбин, этэбин. Буон оттон өссө төгүл чөл буол, здоровай буол, этэҥҥэ буол диэн бэйэм эйигин уойбун алгыыбын. Этэҥҥэ буол.